Полигон культурӑпа курав центрӗнче Никита Павлов ҫамрӑк ӳнерҫӗн ӗҫӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Ӳкерчӗксенче тӗп хулан урамӗсем, вӗсенче ҫумӑрлӑ кунран пуҫласа хӗвелпе тулнӑ сӑнсем таранах курма пулать. Ҫавӑнпах, тен, экспозицие Куҫӑм тесе ят панӑ. Тӗрлӗ хурӑмсем, йӗрсемпе пӑнчӑсем, ҫутӑ та тӗксӗм тӗссем. Ку вӑл абстракци. Никита Павлов ҫак стильпе ӗҫлет. Кунта художник ӳкерчӗксенче хӑйӗн кӑмӑлне кӑтартни тӗп вырӑнта. Апла пулин те вӗсенче мӗн сӑнланине тӳрех ӑнланма пулать. Никита Павлов граффити мелне те усӑ курать. Куракансен чунӗнче картина туйӑмсене вӑратмалла, шухӑша ямалла тет. Никита Павлов тӗп хулари иккӗмӗш гимназире вӗреннӗ. 2011 ҫулта ӳнер училищине пӗтернӗ. «Советская Чувашия» хаҫатра фотокорреспондентра Элли Юрьев ячӗллӗ ача-пӑча ӳнер шкулӗнче тӑрӑшнӑ. Пӗр вӑхӑт Питӗр хулинче ӗҫлесе пурӑннӑ. Ҫамрӑк ӳнерҫӗ хӑйӗн ӗҫӗсенче хулана, унти урамсене, ҫынсене сӑнарлама кӑмӑллать. Шупашкар, унӑн юратнӑ хули тесе палӑртать вӑл. Ҫавӑнпа та виҫӗ ҫул хушши Питӗр хулинче пурӑнсан та, унта ӗҫлесен те тӑван енех таврӑнать вӑл. Халӗ вӑл ирӗклӗ художник. Малтанах Никита картинӑсене акварельпе ӳкернӗ. Паянхи кун ытларах ҫуллӑ сӑрӑсемпе усӑ курать. Ҫак куравра мана пӗтӗм картина килӗшрӗ, анчах та чи килӗшни Гагарин урамӗ. Ҫак картинӑра художник мӗнле атмосфера кӑтартни тата мӗнле тӗссем усӑ курни питӗ кӑмӑла кайрӗ. Ҫак картина ҫине пӑхсан чисти хам ҫак урампа кашни кун утнӑ пек туйӑнать. Ӳнерҫӗ ӗҫӗсенче Шупашкар ытларах чухне хӗвеллӗ, хаваслӑ, тӗрлӗ сӑрӑпа пуян. Кун пек хулана юратас, унта пурӑнас килет. Эпӗ ку куравра унччен те пулса курнӑччӗ, анчах та паян мана питӗ килӗшнипе юлташа илсе килтӗм. Ку картинисене мӗнле ӳкерни мана питӗ кӑмӑла каять. Кунта граффити пур тата абстракци стилӗ. Ку картинисем хӑйӗн евӗрлӗ. Ку вӑл Никита Павловӑн пӗрремӗш куравӗ мар. Хӑйӗн ӗҫӗсемпе ӳнерҫӗ унччен Шупашкарта, Питӗрте те паллаштарнӑ. Унӑн картинисем тӗрлӗ галерейӑра, уйрӑм ҫынсен пуххинче упранаҫҫӗ. Нумайӑшӗ ҫамрӑк ӳнерҫӗн малашлӑхӗ пысӑк пулӗ тесе шутлаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Михаил Солин.